Yog pob kws mas zoo tiag tiag yom. Pob kws los zoo, tsev teb los ua tau lub cav zoo nkauj yom, xis nyob. Cov txiag loj loj zoo nkauj. Thaiv ntawd mas pw mas twb tsis ntshai tsi. Haj yam ntshai, tos nco tshwm plaws ntawd mas khiav tsis yeej, puav nkaus qhov rooj mas tsis tau chaw tawm koj tsis paub. Nws twb puav kiag qhov rooj twb nkag los, yus tsoo dim los. Yus tsis kawg nyob twj hauv tos. Zoo na, no peb tuaj cog nplej na, peb ua neej nyob pem roob ces zoo li no xwb tiag. Ua teb ntau ntau, ib hnub mus ua teb xwb. Nkaus li yus tsev neeg yom. Hais lub tsev tiag. Ntsia kiag rau tim tej mas kho siab khuav xwb mog. Leej twg daim teb tim Nplog daim los? Puag tim. Nplog daim nrad, kev pais dej Phav Vas daim nrad. Qhov ntawd yog qhov nqi nram hav Phav Vas ntag puas yog? Tau ntau xyoo kawg kuv tsis tau mus li puag tim. Daim no twb yog Nplog daim qub teb pais nram hav Phav Vas. Tau ntau xyoo tsis tau pais nrad li. Zoo na, hnub no cog peb daim teb. Tag kis Maiv lawv cog ces nag kis nyab Pov lawv cog. Tag kis Maiv lawv cog. Maiv lawv tsis cog lawv cov tuaj tshuaj. Ua nkawd raws raws mus kom kav tsij cog, Maiv lawv mam tuaj lawv tshuaj. Ob yawg uas lawv qab tias ib yawg tib yog no ne. Mus dhau tus no, lawv tua tag tus no, pab tus. Yog tub coom thiab yog nuj cov ib qus tib dhau tias. Tus loj tshaj plaws. Muab cov ntawm koj hliv kiag los thiab. Mus pib kiag puag nram. Zab sib zab li lawv sib sib ntawd los pib kiag puag tod sib zab no los puag tim lub no ciam tid. Lawv tau ciam tid ces yog nej li los? Ces nej li yog nrab ntaus yom? Peb li. Tav su ntag. Xav kom tag tav su. Cas noj saj nkawd dais. Yog kawg. Puag ntawd kav liam peb twb tau caij tsheb mus npua nyuag ntu. Twb caij lwm cas tuaj. Nej niam caij tsheb mus npua qhov twg no? Xav pais, nej pheej xav pais los. Tam sim no ces peb sab dev no tam sim no na. Cog nplej na, hnub no cog peb nplej na, neeg coob tshaj plaws txhua hnub na. 55 leeg ntiav, saib hnub no cog puas tag peb daim teb os. Tshaib nws yog thaum ub, puag thaum ub thaum ub peb xub ua yeej puag tod. Tsis xav ua los no, tab sis puag thaum ub puag thaum ub peb ua yeej ua puag tod. Puag thaum peb tseem me na. Thaum peb tseem me yeej ua puag tod, tab sis thaum peb loj lawv ua tom no. Suav nej, Suav coob npaum cas. Yog kawg. Tod dej twb txog ntawd. Tooj tsom tsom tuaj, dej twb lawm qab tod. Leej twg hais ces thaij kiag twg xwb ntag. Es kab twb au, kab twb tsis kam, kab twb au. Pem, tuaj txog pem os. Twb ia twb nqa tuaj pem os. Yus cov dej tau luag haus heev mas tsw lwj. Yus cov dej tau luag haus heev mas tsw lwj. Txav tom ntej os. Hais hua lawv kom txav tom ntej os. Ua rau. Coob tiag lawm hnub no, 50 tawm leej nkaus. cog yuav ntog, yuav mus noj su. 40 tshuav 20 nas this tias yog ua nrad los thiab. Kuv twb hais tias kom mus nram qab los yeej tsis kam mus nram qab. Nyiaj Hli, txais Nyiaj Hli tom no. Tus loj.